Hello guys, shout out mga baser ko dyan. Nung nakaraan kumakain ako ng pako. Ayun, bolt naman oh. Ay washer pala guys, washer oh. Nung nakaraan yung mga masakit na mga baser na mag comment sa aking content. Ayan oh, papakita ko sa inyo. Hindi to guys, hindi to fake, hindi katotohanan to. Pako kinakain ko, ito pa yung washer. Ayan. Yan guys. Oh, kitang-kita yan, nahamon ko kayo. Magmumukbang tayo ng washer oh. Bakal to, bakal. Yan. Oh. Yan guys. Papakita ko talaga sa inyo oh. Tingnan nyo guys. Shout out yan sa mga followers ko dyan. Yan. Yan kung gaano katapang ako kumakain si Willis Vlog ng washer oh. Bakal. Yan guys. Ah. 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 Yun guys. Kita nyo guys oh. Napakasarap guys. Talagang oh. Kunti na lang oh. So, ano kala nyo sa akin? Fake. Ayan. Kita nyo. Yan, hindi yan fake. Yan guys. Yan, patibayan ng sikmura. Mukbang. Mukbang ng washer. Gawang bakal oh. Yan. Guys. Oh, kitang-kita naman siguro guys, no? Yan. Yan, ebidensya guys. Ebidensya talaga guys oh. Oh. Kala nyo sa akin nag-fake to. Hindi to yan fake. Yan, mukbang. Inaamon ko kayo, magmumukbang tayo ng bakal oh. Washer. Oh, kita nyo naman, kunti na lang. Yan. Masakit dyan na salita yan sa comment ko sa aking vlog, sa aking content. Yan. Hindi yan kasi nangilinan, hindi katotohanan to oh. Oh, kitang-kita naman siguro. Nakakatakot, pero kaya to guys. Kayang-kaya oh, pinapawisan na ako kakakain oh. Oh. Grabe. Yan guys. Kala nyo ah. Oh. Yan. Grabe. Yan. Sarap. Sabaw.
Yan. Yan guys. Oh. Tangkita yan naman siguro guys, oh. Oh. Oh, ubos. Yan. Yan. Yan, naamong kayo kumakain tayong bakal. Grabe. Sulit na sulit guys. Kahit hindi ka na kumain isang taon, talagang napakasulit. Yan.